An do si mer erëm beim, wahrscheinlech, ech, ech, ech soen et einfach elo mol esou, ech si mir net ganz sécher, bei der leschter Folg vun Let's Play Wolfenstein, vue que dass ech grad, géing ech soen, am End-Bosskampf sinn. An jo, mir kämpfen nach ëmmer géint de General Totenkopf, dee wou eis mëttlerweil zimlech ënner Drock setzt mat sengem fette Roboter do. An da géing ech soen, vill Spaass beim Nokucken. Oh, ech muss nolueden. Äh, Luedestatioun? Ladestation? Nee. Nee. Ja, et schéngt nach e fette Kampf ze ginn. Ech weess net. Ah, dohannen. Nee, komm, komm eraus. Wat mëss du? Ah, du Vollpfosten, du. Geh hei oplueden, komm. Oh Gott, ech hu keng Ahnung, wéi ech dat fäerdeg maachen elo. Virdrun, dat wosst ech nach, elo hunn ech keng Ahnung, ganz éierlech. Ech muss mer Gesondheet siche goen. Fuer dës. Wéi fast et opgelueden? Ech hunn dach opgelueden. Oa, hien nervt mech gewalteg, gell? Aua, aua, hei verbrenn ech mech iwwerall. Do gefält mer net, do gefält mer net, do gefält mer net. Oh, fuck. Also Bethesda weess wéi een esou e Spill mécht, ganz éierlech. Komm lued, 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 lued. Soulaang wéi hien e bësse wech ass. Ah, weit vu der war. Bitte schaffen. Oh, wat? Ah, schon rëm an dat Kacklach gefall. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Wo ass en? Komm, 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 komm. Putain, ech hat d'Gefill, ech soll en packen. Fuck. Fuck. Ech brauch Gesondheet. Do. Komm schon, nolueden, Akku laden, Akku laden, Akku laden, Akku laden, Akku laden. Komm schon, wou bass de? Wou bass de? Wou ass de? Ech gesinn se guer net méi. Ech wäert dech elo geschwënn drun hunn. Putain, ech wäert dech elo geschwë besiegt hunn. Komm schon. Gib mir e Break. Ah ja, German History. Putain, lo treffen ech d'Saach net méi richteg, gell? Kann jo net sinn. Do ass eppes. Do war eppes lo grad. Sou, lo bass de drun. Lo bass de fälleg. Dommt Aarschlach do. You chose well, Captain Blazkowicz. This is a good one. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale. I will never kneel to you. Fine. I will gut you standing. Sou, a mir ginn him lo de Rescht. Sou, schéin. Weider. Komm. Du blöde Wichser. Oh, fuck. fire? A mighty woman with a torch, whose flame is the imprisoned lightning. And her name, Mother of Exiles. Come you're tired, you're poor, your huddled masses yearning to breathe free. The wretched refuse of your teeming shore. Send these, the homeless, tempest tossed, to me. Blasco, do you read? Am I clear to fire? You're clear. Sou, ech man lo mol mäin Headset Musek méi lues. Ech hoffen, nee, beim Ophuele bleift elo d'selwecht. An domatter ass dat heiten d'Enn vum Wolfenstein, The New Order. Ech muss zouginn, ech hunn mech virdrun nach ni un e Wolfenstein erugewot. Well ech am Ufank wierklech ëmmer geduet hunn, et géing nëmmen ëm Zombies goen an Nazi-Zombien an Pipapo. An ech sinn net dee mega Fan vu sou Nazi-Geschi-, net Nazi-Geschi-, also dovunner sinn ech kee Fan, mee ech fannen et cool, mee ech si kee Fan vun Zombie blablabla, Wiederauferstehung an dee ganze Blödsinn do gewiescht. Ech muss awer soe ganz éierlech, ech si positiv iwwerrascht vum Spill. Ech hat lo wierklech am Ufank nëmme geduet et wär sou en typescht Ballerspill, Rambo-méisseg, bam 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 alles ëmnieden, mee et waren och vill, also d'Levele ware schonn, d'Spill war schonn geliint, dat heescht du kriss vum Spill virginn wou s du solls higoen, mee du hues awer gemierkt dass dech awer kanns verlafen, obwuel et eng geradeg, eng geradlineg Geschicht ass hannendrun. Du hues och zwou Méiglechkeete gehat am Ufank, ech mengen d'Spill verleeft esou an d'Spill verleeft esou, je nodeem fir ween s de dech am Ufank entscheeds. Mee ech muss soen, d'Spill huet mech awer mat der Geschicht nach iwwerrascht krut, well et wierklech gutt war an d'Enn war wierklech esou richteg, richteg esou, wéi soll ech soen, einfach, dat ass genau dat, Wat de Spiller selwer déi ganz Zäit, wat ech déi ganz Zäit am Kapp hat, esou, ech wëll en einfach ëmbréngen, dat Aarschlach, deen Dokter Totenkopf do, wat dee mengem, wat deen da menge Leit do ugedo huet, wat deen der ganzer Welt mat sengen Ideen do ugedo huet. An um Endeffekt gouf ech wierklech an deem Gefill befriddegt. Dat hei ass elo, och wann et blöd kléngt, ass dat elo dat éischt Let's Play, wat ech wierklech bis zum Schluss fäerdeg gemaach hunn. Läit och dorunner, well et mech interesséiert huet a well et wierklech eng flott Geschicht war. An ech freeë mech wierklech op. Ech hoffen et gëtt en Nofolger heivunner, well d'Story war wierklech gutt, d'Englesch, am Engleschen dat Ganzt war souguer nach richteg gutt ze verstoen, och fir Leit déi wou lo net esou begabt sinn am Engleschen. An jo, wat kann ech iech nach dovun erzielen, also et sinn lo net esou vill Folge gi wéi ech geduet hunn, vläicht läit et och dorunner dass ech kee sinn dee wou lo mega ronderëm kuckt a sech Zäit hëlt. Wann ech e Spill wëll spillen, da spillen ech et och wierklech duerch, well ech wëll wierklech wësse wéi et weidergeet. An och déi ganz alternativ Geschicht do, wéi et hätt kéinte weidergoen, och wann et e bësse lo ze futuristesch ass oder war, huet mer awer nach gutt gefall, muss ech soen. Also fir e Shooter vu Bethesda, also ech hu bis elo vu Bethesda hunn ech Skyrim gespillt, ech hu Fallout gespillt an ech weess net, ob se virdru schonn e richteg Shooter erausbruet hunn, mee deen do war richteg gutt. Also d'Stëmmung war flott, Hannergrondmusek huet gepasst, et war Düster, awer och net iwwerall düster. Mir waren um Mond, mir waren um Mieresgrond, mir waren a Berlin, mir waren iwwerall. Et war wierklech eng, also ech hätt net geduet, datt mer géinge esou ronderëm kommen an där ganzer Geschicht do. An do géing ech dann och soen, ech soen Iech Merci fir déi Leit, déi wou den, den Let's Play matgekuckt hunn, bis zum Enn mat duerchgehal hunn an déi wou mer d'Daume gedréckt hunn an allem. Ech wëll iech einfach Merci soen, well ech et wierklech flott fannen fir Lëtzebuerger op Lëtzebuergesch Let's Playen ze maachen, well mir dat Ganzt jo och eppes seet an Äerch jo och eppes seet anscheinend, deene Leit déi wou dat hei kucken. An ech loossen elo d'Lyrics, net d'Lyrics, Blödsinn, ech loossen elo d'Credits auslafen an domatter soen ech Merci, bis zum nächsten Let's Play. Ciao.